Tonight, relentless Santa Ana winds sparking multiple new fires across Southern California, forcing firefighters into what seems like a volatile game of whack-a-mole. From Ventura County to San Diego to Los Angeles, where overnight a brush fire ignited near the famous Getty Center, closing in on one of the city's busiest highways and prompting evacuation warnings in Bel Air. Abden sob yar ekta notun video de welcome kore ase abden sob anu jane ase US te kundu bishi khadrak ju jolai ase ja du hafta overra jolai ase Los Angeles aroidula area pura de holibi ek din age de du din age de go boy de Wednesday Thursday dade duta jagade aro notun jolai ase bishi khadrak notun jolai ase aro duta area de bishi byabra jolai dise domo idu kotha kwa khotam kora bichire moi dikhai dibo abnen sabi kiman byabra jolai na khotam korna ase cha du din bhitor de klarabi ja du hafta ra jola la dole moi amge jui jola hobi jolai na bia hwa hobi dikhai na ahi ase holebi moi idia kundu dikhawle ase moi kotha kwa khotam kora bichire dole cha du din bajo de bishi byabra jola laidu dikhai ase aro idu bichire overall itubar jola de kiman khadarnak destructions hoina ase dubi moi video dikhai dibo holebi আজি দলে জুইদো অলপ গমদি হলা খবর নেওলে পারে আছে খতম তো হওয়া নাই হলেবি নতুন জায়গাতে জ্বলানা জানে আর কিন্তু ওয়েনসডে নতুন জায়গাতে দুটা জায়গাতে ওলাই যাবছি এটো কন্টেন্ট গ্রোলে পারছে মানে ডাঙর হবলে না দিগে না তাহান রখাবলে পারছে আর যুদো কোনটো জায়গাতে জ্বলাই আছে তাদেহি জ্বলাবলে দি আছে আর খবর হিসাবে একটা ভাল খবর নেওলে পারে আছে পারিশ কিরিবলে বি প্রেডিক্ট করে আছে হলেবি পারিশ তো ইটা তাকটো গিরা নাই হাওয়া দলে ইটাবি ইনাগাহি বিয়া আহিবলে প্রেডিক্ট করে থাকি আছে হলিবি পারিশবি গিরবলে প্রেডে গুরাসি কুন্দু পারিশ গিরবলে বেশি ফাল কথা আছে জুইদলে খতম করবলে পারবো আর ইদুন না হালা বিয়া হদম দে জাগালি ফ্রাইডে দে ইউএস প্রেসিডেন্ট ডোনাল্ড ট্রাম্প দলে লস এঞ্জেলস দে ক্যালিফোর্নিয়া দে যাইছে ওয়াসি হালাগি তাইবা দলে অলপ দিন আগে দে ইউএস লাগা স্টেট ক্যালিফোর্নিয়া পিরোডে আছে লস এঞ্জেলস ইডিয়া জুই জ্বলাতো দো ইদু ক্যালিফোর্নিয়া স্টেট গভর্নমেন্ট লগতে ব্লেম কৰিছে তাহানা কালার ব্রাসে বনা আর তাইবা দলে কইছে পানি থামা থামা আছে ক্যালিফোর্নিয়া দে লস এঞ্জেলস দে কিলে পানি ছাড়ে নাই পানি ছাড়বি খতম হয়ে যাবো ইনা ওয়াসে খালি আপনি আন খুলিবি পানি তো খুলি না ছাড়বি বন হয়ে যাবো ইনা দারবা দলে কোয়াছে আদারবা ট্রেডন বি দিছে কি কোনটো ডিজাস্টার আইছো বলে ফান দি থাকি স্টে লগদে ইদু নিশনা ফান বি না দিব ইনা দাবি ট্রেডন দিছে বলে বি চালে ফ্রাইডে দে তাই ভিজিট গুছে ওয়াসে আর এমার্জেন্সি মিটিং দেবি এডেন গুছে ওয়াসি হলিবি ইদু অথরিটি সামরা দলে তাদে লাগা ক্যালিফোর্নিয়া লাগা লস এঞ্জেলস লাগা ফায়ার ফাইটার্স অথরিটি সামরা দলে কোয়াছে তান লদে হেলিকপ্টার সামবি বিশে আছে বিশি ইউজ করাছে পানি থামতাম গিরাই আছে আর ফায়ার ফাইটার্স তান লদে কি আছে সব ইস্তেমাল করাছে হলিবি জুদলে রুকাবলে না পড়ে লাগা আছে না কোয়াছে Against this backdrop, President Donald Trump will visit Los Angeles on Friday after falsely accusing the California state government of causing the disaster and threatening to withhold federal disaster aid. I don't think we should give California anything until they let water flow down. Trump seems to believe there is a pipeline of water from rainy Northern California to arid Southern California. Los Angeles has massive amounts of water available to it. All they have to do is turn the valve. No such valve exists. Los Angeles does not get most of its water supply from Northern California. Those fires burned out of control largely due to high winds that drove the flames and made it impossible to deploy firefighting planes and helicopters. That was not the case in the Hughes fire. It's not a lack of water, and we have approximately 20 helicopters assigned to this fire, as well as numerous fixed-wing aircraft, so we're really hitting it hard.